Verzichten. Odustati. Odreći se, ustupiti, ne koristiti. Njemačku reč verzichen se koristi kada želimo da odustanemo od nekog materijalnog dobra ili privilegije, kada želimo da se otkažemo od nekih aktivnosti nekog prava. Verzichten je glagol u njemačkom jeziku. Ich möchte auf Zucker verzichten. Želim da se odreknem šećera. Er hat auf seinen Urlaub verzichtet. Odrekao se svog odmora. Er hat auf das Angebot verzichtet. Odlučio je da odustane od ponude. Wir sollten auf unnötige Ausgaben verzichten. Trebalo bi da se odreknemo nepotrebnih troškova. Wir müssen auf einige Annehmlichkeiten verzichten. Moramo se odreći nekih pogodnosti. Sie verzichtet auf das Angebot. Ona se odriče ponude. Sie verzichtet gerne auf Fleisch. Rado se odriče mesa. Es ist schwer, auf bestimmte Dinge zu verzichten. Teško je odreći se određenih stvari. Manchmal ist es besser, auf etwas zu verzichten. Ponekad je bolje odreći se nečega.